大家好。啱最近咧睇新聞係嘛？關於委內瑞拉嘅喎嗰啲 oil 啦，係好特別喎呢種佢哋啲 fossil fuel 啦。咁傳統係即係咩噶嘛？啲 crude 咧即係雖然熱熱地啦嚇，但係都可以泵上嚟噶嘛。嗱，大家睇翻啲 diagram 呢度，係右手邊啦。嗱呢度啦，啲 crude 咧可以即係黑色噶嘛嚇，即係熱熱地嘅，但係都可以泵上嚟做呢啲fractional distillation 啦，係啦，即係做 heating 啊，跟住做 vaporize 係嘛？係啦，即係 vaporize 就嗰啲 gas 就上去噶嘛嚇，即係慢慢分翻出嚟啦。base 上佢哋個唔同嘅 fraction 啦，唔同嘅 carbon number 噶嘛。最高嗰啲係即係最細嗰啲 molecules 啦，係啦，最 top 嗰啲係 C1 去 C4 啦，係啦，即係個 boiling point 最低啦。咁啊慢慢越落咧，係一層層咁樣分翻出嚟啦，就 base 上佢哋個 boiling point 啦，base 上佢哋個size of molecules 嘛，即係越落就越大粒噶嘛 molecules。咁最大粒咧嚇，記得係啲 bitumen 啊、啲瀝青啊呢啲咁啊，好 high number high carbon numbers 啦，係啦。咁啊好大粒嘅，可能 C 幾十咁啦，C 幾十。哇，原來真係喎！嗱，呢啲咁嘅委內瑞拉睇資料，佢係啦，呢啲咁嘅heavy oil 嚟嘅，佢主要就喺下邊嗰層，即係下邊嗰啲 fraction 啦，heavy extra heavy，即係去到成 C 睇資料 C60啊。係啦，超過 C60 粒嘅carbon atoms 組成呢啲hydrocarbon 啦，係啦，bitumen 都大粒㗎啦嚇，都成幾十㗎啦。咁啊，即係呢啲啦嚇，即係呢種大粒嘅主要都係啲成分啦。咁啊，所以咧可能very risky 啦，可能真係好難泵上嚟喎，似乎難啲啦，難啲泵上嚟做呢個 fractional distillation，好 viscous。咁啊，仲有幾樣嘢喎，大家睇埋嗱，除咗好 viscous 啦。仲有咩？佢有sulfur 啦，裏面有好多 sulfur 喎，好高 sulfur 喎，即係大酸性啦，acidic 噶嘛 sulfur 嗰啲 compound。咁仲有除咗acidic 啦，咦裏邊有幾 interesting 喎，有啲metals 喎，有啲transition metals 喎，vanadium 喎，大家見到 vanadium 好得意嘅。Venezuela 佢有 vanadium 喎啊，呢隻都幾高喎成分。咁都係有 nickel 啦，都有 nickel 喺度啦，nickel。咁係最後咧，咁所以係啦，咁主要都要去解決呢個問題啦，呢個咁 viscous 嘅問題啦。咁睇資料咧，佢可能會用啲inject 啲 solvent 入去先喎，即係打落去啲嗰個裏邊啦 underground 啦，係啦，就佢話用呢啲做 solvent，never 即係細粒啲嘅啊，其實即係呢啲都係 never 啦，記得呢度有用第一身成績，即係呢個啦，一層啦，係啦，都係大概 C5到啦 around。C5至 C12度啦，係啦，呢個 range 嘅hydrocarbon 啦，咁啊細粒好多嘅，咁啊 liquid 嚟㗎 liquid，咁啊做啲可能做啲 solvent 啦，去 dissolve 啦係嘛，即係 dissolve 呢啲咁high number carbons 嘅molecules 啦，fossil fuel 啦，係啦。咁啊我哋逐個睇三樣睇，之前睇 sulfur 先啊，sulfur 先呢度sulfur 第一個 sulfur 呢度 sulfur 點樣處理？通常喺 industry。咁啊要 remove 啲 sulfur 先㗎嘛，如果唔 remove 啲 sulfur 咧，你 burn 呢啲咁嘅 fossil fuel 咧，佢會產生大量嘅 sulfur dioxide 㗎嘛，咁產生 acid rain 啦。咁所以最好就 remove 啲 sulfur 先，係用呢個係咧，通常用呢個 desulfurization 啦。例如呢個啦，寫翻 equation 先，即係例如呢個SR2 啦，呢啲 sulfur compound 啦，咁啊加 hydrogen，係啦，同佢 react 先，同啲 sulfur。咁啊變翻RH hydrocarbon 啦，係啦。咁啊嗰啲 sulfur 咧變 H2S 㗎啦，H2S 係啦，H2S 係 gas 嚟㗎，係啲 gas 嚟嘅，咁可以離開啦，係啲 sulfur 係呢個 desulfurization 啦。好，睇埋第二個先 vanadium 喎，我哋試下温下書。我哋可以利用啲 vanadium 做啲 catalyst 啦，係特別啲咩 contact process 啊，記得 contact process 都好重要喎。contact process 即係由 SO2 啦。係啦，就係可以變咩㗎嘛？變SO3 㗎嘛？係啦，SO3兩 SO3 啊，sulfur trioxide 係啦，用呢個 vanadium 啦，係啦，我用第一色先 V2O5 啊呢個，用 V2 係啦，呢個 vanadium 5 oxide 係啦，做 catalyst 啦，咁啊整啲 sulfur trioxide，咁 sulfur trioxide 咧之後咗可以整啲 sulfuric acid 啦，所以 industry 咧好重要㗎呢個process contact process。
咁第三個啦，係啦，第三個係咩啊？即係 Naphtha 喎，Naphtha，我哋俾睇下先 Naphtha 啊，即係話可能原本咧好結㗎嘛，嗰啲 long chain molecule，long chain 係啦，即係好結嘅，係啦，即係好 viscous 啦，即係嗰個friction 好大啦，大家之間啲 molecules。咁如果你打啲咁嘅 Naphtha 咧，Naphtha 細粒好多㗎嘛，呢啲 liquid 嚟㗎，即係原本 solid 啲啦嚇，即係嗰啲呢啲 crude oil 好 solid 嘅 heavy。咁咧然之後入去咧，可能就將呢啲大粒嘅 long chain 啦，將佢哋分開咯，係啦，分開咗，係啦，即係 separate 咁樣，將佢哋即係晾開少少。嗱，咁咪變翻好似冇咁 solid 啦，係啦，咁啊可能容易抽翻出嚟啦，泵翻出嚟啦，係啦，打啲疏粉，然之後啲疏粉入去，係啦，咁啊抽翻出嚟，容易抽翻出嚟啦，係啦，可能咁啦，係啦，主要係睇資料係咁啦。好，希望大家中意，sorry，好，拜。